arkadaşlar, Azra Dursun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun tutkallı, zıp zıp oyun jeliyle slime yapacağız. İlk baş 2 adet aldık biz. Zıp zıp oyun jellerimizi şöyle gördüğünüz gibi kabımıza döküyoruz. Dökelim değil mi? Evet, sen biraz daha şöyle çek. Biraz iyice damlasını ziyan olmaz. Evet. Benim birincisi bitti. İkincisine geçiyoruz. Benimkisi de bitti. İyice beklersek biraz vakit kaybedeceğiz. Evet. Üstüne döküyoruz. Bir ikisini tutkalımızın markası Elif marka. Zıp zıp oyun jelimizin yani. Şimdi bunları koyduktan sonra Bir ikisini boşaltalım. önemli değil o kadar, yakalırsa da biraz şu şekilde karıştırıyoruz. Evet. Şöyle. Şöyle. Pek görmüyoruz bunu. Evet. Karıştırıyoruz. Ben yeşil renkli bir slime yapmak istedim. Evet. Ben de mavi renkli bir slime yapmak istedim. Şöyle biraz köpürttükten sonra rengini ilave edeceğiz. Hayır. Rengini. Hı. Rengini pardon. Evet. Evet. Her neyse bunu şöyle koyalım. Şimdi guaj boyamızı alıyoruz. Şöyle çay kaşığının ucuyla, Çok koymuyoruz arkadaşlar. gördüğünüz gibi renginin yoğunluğuna göre şöyle koyduktan sonra karıştırıyoruz. Ben de yeşil yapayım arkadaşlar. Neden? Verir misin? Ama istersen keçeli kalem de verebilirim. Karar değiştirdim. Ve bunu önce yapmak istedim. Bunu içine sokalım mı? Fark etmez. Arkadaşlar, ben bununla tekrar boraks koyacağım. O yüzden siliyorum. Şöyle bir mendille. Arkadaşlar ben buraya koyuyorum. Ve karıştırıyoruz güzelce. İçindeki her şeyine kadar. Ben rengini karıştırıyorum şimdi arkadaşlar. Bunu şuraya koysak bir şey olur mu? Alt gibi. Şöyle. Şuraya da Evet, geldi boşver. yanlışlıkla. Dur, koyayım mı? Hayır. Şöyle kapağının üstüne koy. Evet arkadaşlar. Bana da boraks verir Şöyle. misin? Bir şey oldu. Kamerayı hemen üste doğru tutuyorum. Benimkisini bir... Şöyle. Ben daha boraksını koymadım. Ben Verir de misin? koymadım. Benim biraz renk koyu oldu sanırım. Evet arkadaşlar. Şimdi boraksımızı koyuyoruz. Arkadaşlar kamera düştüğü için özür dileriz. Şöyle biraz durmada sorunu var. Evet. İnşallah bir daha olmaz. Şöyle boraksımızı koyuyoruz. Bana da koyar mısın? Tamam. Arkadaşlar Çok çok özür güzel dileriz. Evet. ve böyle katılaşmaya başladı benimkisi. Evet, benimkisi de ortaya toplandı. Çok az kenarlardan alıştırıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Şöyle bak. Kaşıkla alınıyor. Biraz daha karıştırmamız gerekiyor ve koymamız gerekiyor sanırım. Evet. Bir kaşık daha koydum. Bana da koyar mısın? Çünkü yandakiler toplanmıyor. Ortaya toplanıyor. Bana da çok Şöyle. biraz daha iyi oluyor. Arkadaşlar şöyle oluyor benimkisi. Benimkisi de güzel bir slime olacak. Evet, eminiz buna. Emeğimiz inşallah boşa gitmez. Evet. Zaten gitmeyecek gibi görünüyor. Katılaşmaya başladı. Biraz daha karıştırmamız gerek. Arkadaşlar benimkisi bir kaşık daha koyunca olacak. Benimkisi de o kaşık daha lazım benimkisine sanırım, baksana.
Bir dakika. Olmuş. Pardon, bir şey olmaz. Bir şey olmaz da elim var. Renkli bir şey değil zaten yani. Ama içine dökülmedi. Ne dökersin? Evet arkadaşlar, şöyle. Bana biraz daha boraks gerekiyor arkadaşlar. Dur ben şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Biraz boraks verir misin bana? Evet. Tamam. Ben de bir kaşık daha koyuyorum son olarak. Yapışkanlığının da gitmesi için. Arkadaşlar şöyle. Ve bunu tutmak için arkadaşlar elimizin borakslanması gerekiyor. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Biz bunun deterjanlı olan versiyonlarını falan da yapacağız. Evet. Her türlüsünü yapmaya çalışacağız sizinle. Evet, slime çünkü güzel bir şey stres atmak için. Arkadaşlar Çok çok özür pardon. dileriz. Evet çok özür dileriz. Gerçekten çok özür dileriz. Evet inşallah düşmemek Biraz- dileğiyle. Evet, Sıkıntımız var ama kanalımızda çok eğleneceğinizi umuyoruz. evet. Ha, son bir kaşık daha koydum. Ben de son bir kaşık koysam pek toplanmamış gibi gözüküyor. Evet, şöyle. Bu arada arkadaşlar biz Yağmur'la kuzeniz. O yüzden bütün videolarda neredeyse Yağmur'u görebilirsiniz. Kuzenim benim. Amca kızım yani. Amca kızım. Evet. Amca Yani amcamın amca kızı. çocuğuz yani. Kardeşim. Oluyor. Kuzen yani kısacası. Arkadaşlar daha çok yazın vloglara yoğunlaşacağız. Evet yazın Şarköy'de de sizinle Evet, bir vlog yazdığımız çekebiliriz. var. Yazdığımız var. Daha Yapılıyor da yani. sonralıyız. Havuzlu. Yüzme öğrenim dersleri falan. Yüzme değil de yani yüzmeyle ilgili. Arkadaşlar çok pardon. Evet arkadaşlar. Orada yani videolarla görüşebilirsiniz yani. Vlog çekeceğiz orada. Evet, meydanda filan. Evet. Yani Meydandaki çok güzel gösteriler manzaralar. oluyor meydanda yani. Şöyle kaykay gösterileri gibi şey orada. Evet bütün orada çocuklar paten yapıyor. falan kayıyor meydanda. Paten gösterileri falan yapacağız. Ellerimi ben boraksladım arkadaşlar. Elimi alacağım. Benimkisi olmuştur herhalde ya. Olmuştur. Ellerini borakslayabilirsin. Evet arkadaşlar. Yeri artık alıyorum masanın üzerine. Ben biraz almayacağım arkadaşlar. Toparlamaya çalışacağım. Şöyle. Arkadaşlar ben biraz daha boraks alacağım elime. Hatta onun üstüne de bir Biraz şeffaf gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zaten tutkalımız şeffaftı. Tutkal değil, oyun jeliyle yaptık biz bunu arkadaşlar. O yüzden biraz clear slime gibi oldu. Yani biraz şey oldu. Nasıl desek? Şeffaf gibi. Şeffaf bir de biraz yapışkan. Cam yeşili gibi. Hı, cam yeşil. Evet arkadaşlar benim tam kıvamına geldi. Şöyle masanın üzerine alıyorum. Slime'ı tamamen çıkartalım. Biraz ele yapışıyor ama ondan bir şey olmaz. Yani, sonuçta zevk alıyoruz oynarken. Evet ben bir de vıcık vıcık olmasını daha çok seviyorum. Aynen. Evet. Mıncıklamak güzel oluyor. Benim bayağı Bakın bir arkadaşlar kaldı şöyle şeyin açınca içinde. böyle oluyor. Arkadaşlar bayağı büyük oldu slime'ımız. Evet çünkü 2 tane yapmamıza. Aynen 2 tane. Şunu alır mısın benim önümden canım? Çok böyle sesler çıkıyor garip garip. Evet. Patlama. Instagram slime gibi. Arkadaşlar bu arada Instagram demişken Instagram hesabımı veriyorum. Azra Dursun Azra olarak ulaşabilirsiniz. Twitter'dan da Azra Dursun olarak ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook'tan da Azra Dursun olarak. Arkadaşımın sadece Facebook var, Yağmur Dursun. Var. Evet. Instagram ve Twitter'ı yok. Ben de biraz bırakayım arkadaşlar bir yere. Nedense ele daha çok yapışıyor. Evet masaya yapışmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben çok sevdim bu slime'ı. Aynen arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmiştirsiniz. İnşallah size de yararlı bir video olmuştur. Cam gibi bakın arkadaşlar. Şöyle Kamerada pek belli olmasa da. ama şöyle açılışını görün. Arkadaşlar bunun içine sonradan sim ekleyebilirsiniz. Boncuk ekleyebilirsiniz. Ne Güzel isterseniz. olabilir yani. Evet arkadaşlar.